Ӕртынӕм июны фӕбӕрӕг кӕнынц парламентаризмы ӕппӕтадӕмон бон. Сфидар ӕй кодтой Иугонд Нациты Организацийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ бон та йын бабастой 1889 азы Парламентты хсӕн цӕдисӕн цы фыццаг ӕппӕтадӕмон конференци уыд, уыимӕ. Уыцы цӕдис ныр дӕр ма кусы, йӕ хӕс у парламентаризмы институттӕ ӕгас дунейы дӕр хуыздӕр кӕнын. Тыхджын ӕмӕ кусӕг парламент цы бӕстӕйы ис, уым демократийы бындуртӕ дӕр фидар сты. Депутаттӕ хъуамӕ ӕвдисой ӕмӕ хъахъхъӕной, чи сӕ равзӕрста, уыдоны бартӕ. Уӕлдайдӕр фӕкӕсынхъуаг цы адӕм сты, уыдоны. Парламентты хсӕн цӕдис ӕнгомӕй баст у алы бӕстӕты закъонӕвӕрджытимӕ дӕр. Фархайы ӕппӕтдунеон ахадгӕдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ бӕстӕты хсӕн быцӕутӕ иуварс кӕныныл. Уымӕй уӕлдай ма кӕсы, ӕппӕтадӕмон бадзырдтӕ дӕр куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ историйы ӕппӕты рагондӕр парламентыл нымад у, дӕсӕм ӕнусы кӕй сарӕзтой, уыцы исландиаг Альтинг. Ныртӕккӕ парламенттӕ вӕййынц иу кӕнӕ дыууӕ палатӕджынтӕ. Парламентаризмы ӕппӕтадӕмон бон сфидар кӕныны хъӕппӕрисы автортӕй иу у Уӕрӕсе дӕр. Ацы хъуыды разынд Уӕрӕсейы парламенты уӕлдӕр палатӕйы спикер Валентина Матвиенкомӕ. Парламентаризмы национ бон бӕрӕг кӕнынц дыууын фондз бӕстӕйы бӕстӕйӕ фылдӕры. Уӕрӕсейы ацы бӕрӕгбон вӕййы дыууын ӕвдӕм апрелы.